Good afternoon, everyone. Good afternoon, ma'am. So, today we are tasked to do a recorded video of our written activity last Saturday. So, this is in relation to our subject educational leadership with our subject teacher dr arlene de castro so last meeting we have discussed some of the monitoring and evaluation tools that we are using to assess if we have achieved our target goal so specifically if we achieve the target learning of our students and also last meeting we are already asked to create our own monitoring and evaluation form. So today the task that are assigned to us is to record a video of ourselves explaining the tool that we have created last week. So the first in the list that we have to do is to think a recent school activity that I need to gouge. And my answer for that is gouging the number of students who are and are still not proficient in reading and still will continue in high school. As we all know, a lot of students can even graduate kahit na hindi sila ganun ka-proficient in reading. And in the high school, um, yung mga teachers don, so sila yung nagsasuffer sa mga students nila na nakarating ng high school kahit na hindi pa ganun kadunong magbasa. So this is the I think the activity na kailangan ko i-measure and gawin ng um, evaluation or monitoring and evaluation form. So with that given activity that I have stated in number 1 um through the use of monitoring and evaluation form uh, through the use of this tool uh, maybe um I would have known what are the reasons kung bakit hindi nakaka nagiging proficient yung mga bata sa pagbabasa. So, through this tool, makikita ko kung ano ba yung strength and weaknesses na ginagawa naming teachers sa mga students namin to make them proficient in the reading. So, the tool that I will be presenting is um, this one po. So, here, naka-indicate dito is the goal sa so, first column, we have the goal. And then, yung outcomes. Ano ba yung kinalabasan nung, nung mga goals namin? The outputs. Ano yung mga ginawa namin to make them proficient? And uh, sa so second column is the indicator. Ano yung ini-indicate or sino yung naka-indicate? na included sa mga goals namin. Siyempre, yung mga students. Yun. And then, the definition or how is it calculated? Paano namin siya may me measure or mag-gouge? The baseline. So, what is the current value? Ano ba yung present um, percentage ng mga batang marunong at hindi pa? Or, not, let's say, proficient and hindi pa ganun ka proficient when it comes to reading. And then the target, ilang percent ba yung target namin para ma-achieve namin yung uh, reading proficiency ng mga bata and the, the data source so how will it be measured the frequency how often will it be measured responsible who will measure it and the reporting where will it be reported so let's start with um, the first which is the indicator and the goal So, our goal is the percentage of the grade 6 primary students continuing on to high school. So, kukunin namin yung ilan ba yung lahat na magkocontinue sa high school. And then, yung outcomes nun is reading proficiency among children in grade 6. So, let's see kung ano ba yung reading proficiency nila. And then, the output is the number of students who completed a summer reading camp. So ito naman yung mga activities na ginawa na pwedeng gawin um, to make them proficient in reading. So yun nga yung summer reading camp. And then yung number of parents of, of children in grade 6 who helped their children read at home in the last week. And syempre, stakeholders we need their he their help hindi lang naman sa trabaho ng teacher. Hindi naman kasi natin talaga matututukan lahat ng bata. So, as parent, they have to do their part. Kasi anak naman nila yon syempre. So, how is it calculated? Pa, paano natin measure So, the number of students who start the first day of the grade 7 divided by the total number of grade 6 students in the previous year multiplied by 100. So, um, yung baseline nun is 50%. Some Of all the reading proficiency test scores for all students in grade 6 divided by the total number of students in grade 6. So, what's the average score? 47. Total number of students who are or who are present on both first and last days of the summer reading come? So, wala. And then, same as total number of parents who answered yes to the question, Did you help your child read at home anytime in the last week? Wala din pong... Um, nagtulong or walang parent na nag-help out to make their children proficient in reading. So, our target, as you can see, 60%. So, 50% lang yung nakuha. Yung current value na number ng mga grade 6 student. Ganun din naman, pagdating sa baseline ng reading proficiency among children in grade 6, yung okay or yung sum na reading proficiency, yung mga scores nila 47 lang pero dapat po ang average score is 57. And yung target natin supposedly pa na mga parent na yung parent, yung mga anak nila rather is 500 and 500 and yet we got 0%. Or zero as in ano, zero. So the data source, how will it be measured? Prima, primary and high school enrollment records. So through the enrollment records of the students that we have. So, matatali doon kung ilan ba yung nakapag-enroll uh, na magkakontinue sa high school. And, syempre, wala namang hindi. As in, hindi mag-enroll -e dahil lang sa reading proficiency. Kaya, through the use of that data enrollment records, we can track kung ilang percent 'di diba, yung data ng mga students. And also when it comes to the outcomes, reading proficiency tests using the national assessment tool. Um I guess sa public school may mga ginagamit na assessment tool talaga sa reading proficiency ng mga students. So we can also use that. And data source supposedly dapat may makukuhang data sa activity na naisip ko na summer reading camp attendance record pero ayun nga po And then, the survey of the parents which is hindi naman sila talaga nak nakapag-cooperate para um, uh, matulungan or maturoan yung mga anak nila sa pagbabasa. Frequency supposedly para sa akin para ma-monitor yung English, ah sorry, yung reading proficiency ng mga students is kung gaano kadalas i measure ito annual, at least um, once every one week or once a week, ano pa ba, once a month, and all. Pwede din naman sa proficiency test using the National Assessment Tool every six months para lang talaga makita talaga yung, pag, yung pinagkaiba ng before and after nila. And then, end of every camp, pwedeng after ng naisip kong activity ay i-test or yeah, i-measure yung kung may pinagbago po ba sila sa kanilang pagbabasa or wala. So, ganun din po siya. And responsible, sino ba yung responsible doon? Program manager, yung talagang pinaka-head. Siyempre, teachers lang din lagi yung mag-monitor sa kanila. And um, even mag-help out yung mga, yung mga parents nila. Still, our duty to follow up yung mga parents kung nagagawa pa nila yung example, yung activity na naisip ko. And reporting, where, where will it be reported? So, annual enrollment report. Doon pa din, babalik lagi sa, para matrack, babalikan lagi yung enrollment data or enrollment records. Six monthly teacher's report, camp review report, survey report. So, syempre, sa outcome, sa mga activity na gagawin, may, may report lagi tayo para mas makita natin kung um, may, meron bang um, pagkukulang sa part ng teacher or talagang hindi lang talaga makasunod yung mga estudyante. So, this is my example monitoring and evaluation form. Uh, I know that this is not perfect but I I try to make this uh, makatotohanan. That's why I I think of my own um, activity para mabigyan sila ng ng um, time maging proficient sa pagbabasa so the reason why I choose this activity in the elementary is because um, most of the problems that the teachers are facing um, in relation to the reading proficiency of the students ay nasa elementary po. That's why yun yung naisip kong gawing activity. And with regards naman po sa, sa mga results, um, sa mga datas na nasa table, uh, lahat po ng yun ay um katang isip lang like for example, what if hindi uh, tumulong yung yung parent. So that would affect their children's um reading proficiency na hindi maging okay. Um, that data or that results is just an example of napakalaki ng pwedeng maitulong ng ating mga parents sa kanila mga anak with regards to the reading proficiency of their children. So, yun lamang po. Marami pong salamat sa pakikinig. And thank you so much, Ma'am Arlene De Castro. God bless po.